Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā hoʻi mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie ahiahi nei, e tei ʻō nei tātou i mua i tō tātou tāvana ʻoire nō Punaʻauia nei, Simplicio Lisson. I roto ia i te tahi faʻanahoraʻa nō te tereraʻa e faʻaʻati, ʻāvaʻiraʻa e faʻaori haere i tō tātou mau matahiapo, e nāna ia e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo i roto i te tere tō rātou. ʻIa ora na tāvana, te tahi manaʻo. ʻIa ora na, ʻia ora na e tō tāua huiraʻatira e faʻaroʻo mai nei ia tātou. ʻOia mau, nō tāpae noa mai nei i teie nā fauraʻo e piti pereʻoʻo i uta mai i teie mau matahiapo tā tātou. ʻO tei māʻitihia mai i teie tere faʻaʻati, e haere atu mātou i Faʻaone, nā ʻō atu i Māhina e haere roa atu, tere faʻaori haereraʻa i teie mau matahiapo tā tātou. Mau faʻanahoraʻa i faʻanahohia mai e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i teie matahiti, e maha tere ʻo tei faʻanahohia mai, te pitiraʻa o teie matahiti. ʻO tāʻu e ʻoaʻoa nei i te ʻāpeʻeraʻa, ʻua hōroʻa te taime nō te ʻāpeʻeraʻa i teie pupu matahiapo tā tātou, tāpirihia mai e te tahi mau mero o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e tae noa atu i te mau rauti i faʻanahohia mai. E te mea ʻoaʻoa, ʻua tupu maitaʻi i teie tāpura ʻohipa i te hōʻē fifi aʻe. Pauroa tā tātou mau matahiapo, māuruuru maitaʻi, ʻua ʻoaʻoa maitaʻi i te roaraʻa o teie mahana. Nō te mea terā tā tātou fā, i roto i te mau faʻanahoraʻa tā tātou. E tāmata ʻimi i te mau rāveʻa nō te faʻanahoraʻa i tō tātou huiraʻatira matahiapo ʻo tē faʻaea noa nei i te fare. E terā te manaʻonaʻoraʻa a te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, inaha hoʻi ʻua manuia teie tāpura ʻohipa. E hia rahiraʻa rātou i tāpaʻohia mai i roto i te tere? ʻUa tāpaʻohia mai e piri atu i te 50, e piri ra 30, 30 riʻi noa tei tae mai, nō te mea ʻua fifiri i te tahi mau pae, ʻaita rā e peʻapeʻa, mai te reira hoʻi. E te mea hinaʻaro, te nehenehe e parau, ʻua ʻoaʻoa rā teie i tae mai. I roto i teie ʻāvaʻe i mua nei, e tupu faʻahou ā te tahi faʻanahoraʻa, i te ʻāvaʻe Tetepa, e tae noa atu i te ʻĀtopa, e piti ā ia pupu ʻo tē fānaʻo atoʻa i roto i teie mau faʻanahonahoraʻa tā tātou, ʻo tāʻu ia e tīaʻi nei, ʻia tae rahi mai hoʻi te mau taʻata i tāpaʻopaʻohia. E aha te huru ʻia hiʻo atu ʻoe ia rātou i roto i te reo fārerei, hōroʻa i te tahi pāpā atoʻa, nā ʻō mai ra, ʻoaʻoa roa na, ʻa tahi ra ʻōna haere, mea ʻoaʻoa roa ʻōna i te tere tōna. ʻOia mau, i roto i teie rahiraʻa, i hape tātou ē, ʻua pinepine noa teie mau metua tō tātou i te haere, tē vai ra paha ʻua mātau i tō rātou naʻinaʻiraʻa, ʻua haere, e ʻua ʻoaʻoa nō te mea ʻa tahi ra rātou, mai te tahi parau mai, ʻia mea maoro, e ʻa tahi ra mātou e haere faʻahou ai, e hiʻo i teie mau vāhi tā tātou i mātau noa na i te tere i taua tau ra. E mai te mea ra, ʻua ʻite rātou i te tahi mau tauiuiraʻa atoʻa, terā ʻua māere riʻi rātou, mea ʻia hiʻo-anaʻe-hia ra, ʻua ʻoaʻoa rātou i te haereraʻa, e ʻua hau e hiʻo i terā mau vāhi tā rātou i mātau noa ra. Parau ia te tahi ā mau pāpā paʻari nō tātou, mau māmā paʻari, e toe ā rā, ʻaita paʻi ia rātou i tere i te tereraʻa, e fārerei ai rātou e haere mai i te tereraʻa i mua nei, ā? ʻOia, terā hoʻi tāʻu piʻiraʻa, e piʻiraʻa te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, haere mai pāpā mā, e ʻua faʻanahohia te faʻanahoraʻa nō ʻoutou, e faʻaʻoaʻoa ra ia ʻoutou, mai teie pupu i haere iho nei, i teie mau ʻāvaʻe i mua nei, e te mau taʻata, mau matahiapo ʻo tē tāpaʻohia mai, haere mai hoʻi, nō te mea, ʻaita e manaʻo e tātarahapa ʻoutou. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Hiti FM, the best vibes.